Natukad ti Basol. Napalabas, idi napan naglabad a Dinggas ken Dagimay iti karayan, immuna a napanda iti dissuor ket binuybuyada ti panagtinnag ti danum manipud ngato agingga iti karayan. Ket dita, nalagipda ti kasasaadda a no nakaadalda koma ket nalabit a saanda koma a babaonen laeng ni Astor, no di ket adda koma pay nasaysayaat a panggedanda ita. Ket nakunada a dagitinto laengen agbalin nga annakda ti mangituloy iti arapaapda iti biag. Idi met club, kinasarita ni Don Paeng ni Madam Gorilla tapno sublienna ti kuarta nga itedna iti daytoy. Ngem nakuna ti donya a rumbeng pay ketdi a nayonanna. Gapu ta adda kenkuana ti anakda ken ni Margarita. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol! Ania ti kunam, Madam Gorilla? Pudno ti kunak, Don Paeng. Adda anakyo ken ni Margarita, ket adda kaniak. Anakmi? Isu a nasken a nayonam ti intedmo idi a kuarta, ta para iti anakyo. No kasta, kayatko a makita ti anakmi. Iti maysa a kondision. Nasken nga ikkannak pay iti kuarta. Alaek ti anakmi, ket siakon ti mangpadakkel kenkuana. O, sige. Itedko kenka ti maladaga, ngem nasken nga ikkannak iti dakkel a gatad. Rupat kuartaka talaga, Madam Gorilla. Rumbeng laeng nga ikkannak iti kuarta. Ngamin, siak pay ti nagbayad iti babayadan ni Margarita idiay ospital. Ken maysa, pinakpakanko pay. Sige. Basta ita met laeng, kayatko a makita ti ubing. O, dika agapura, Don Paeng. Inton bigat laengen, saan a bale. Adda laeng idiay balay. Adda ti katulongko a mangaw-awir. Sige. Inton bigat, agsabatta iti ruar, ta mapanta idiay balayyo. Wen, Don Paeng, mamatiak met a putotmo ti anak ni Margarita. Ta kunam kaniak a Dimon ituloy. Saanen a nasken nga ibagam. Amigo, laklakayankan, ngem adda pay la putotmo a baby? Ala, rummuarta ketdin ditoy. Mapantan iti hotel a nagdagusanta, ta kayatkon ti aginana. Sige. No dayta ti kunam, amigo. Asino ti kinasaritam, Madam Gorilla? Kua. Maysa a customer. Kayatnaka a makasarita. Ngem kunak a saan a mabalin, gapu ta agin-inanakan. Ah, kasta kadi? Margarita, talaga kadi a saankan nga interesado iti anakmo? Interesadoak man wenno saan, saanen a dayta ti nasken. Ti importante, maaywanan a naimbag. Ken nakunam nga adda naraniag a masakbayanna kenka, madam. Pudno ta kunam. Ngarud, awan pagdanagak. Basta ti nasken kaniak, dumakkel a nasayaat. Kasta kadi? Wen, madam. Apay a dika pay la mapan maturog, amo? Agpapaanginka ditoy terasa? Wen, Dinggas. Inton bigat, mapanta idiay purpuriket. Kayatko a sarungkaran ti happy house idiay. Sige, amo. Awan parikut idiay, ta kanayonko a mapan dalusan. Sige, inton bigat, mapanta idiay. Sayang ti planok iti daydiay a happy house. Gapu ta kasla saanen a matungpal. Kayatko a pagbalinen daydiay a paraiso. Nagaganus a babbai ti ippanko idiay para kadagiti dumayo ditoy a babaknang. Kuartako man ti agsangpet kaniak. Amo. Ngem, sayang. Ta awan met masarakan a naganus a babbai. Baknangkan, amo. Aglaplapusananen ti kinabaknangmo. Ta naglawa ti dagam, ti ranchom, ken adu ti kuartam. Kurang pay, Dinggas. Kurang pay. Isu dayta ti maladaga, Don Paing. Nakaturog. Nagpintas a maladaga? Ah, siempre. Napintas ti inana. Oh, ania. Nakasagana kadin ti kasapulanna. Alaek itan ti anakko. Sige, awan parikut. Makaammokan kenkuana. Ta ngay sika met ti amana. Adda ti bag dita lamisaan, dagiti kasapulanna dayta. Nangruna ti gatasna. Don Juan, aginayatka laeng nga agmaneho. Amangan no maulaw ti ubbak a baby. Ania ti katawaam, salbagka? Sika, ngamin, laklakayankan, ngem adda pay la putotmo a baby. Kasla apom daytan. Sumardengkan, amigo. Agmanehoka ketdin. Ammok, amigo. Umapalka kaniak. Ta dimo maaramid ti kas iti inaramidko. Kunak met kenka, amigo. Saanak a kas kenka. Dakesak a tao, ngem diak maisukat ni misisko. Ta uray kaskasano, napudno kaniak. Ne, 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 ne. Nagsangit metten, amigo. Isardengmo ti kotse, amigo. Psst. Huston, baby, wen. Huston. Itedmo diay dedena. Unayka nalaklakayan. Dimo gayam ammo ti ar-aramidem. Oh, wen nga agpayso, amigo. Aguray, baby, wen. Ta alaek ti dedem. Adtoy. Sige. Agdedekan, baby. Dayta, amigo. Nagsardengen. Ay, ag-inanaak man pay biit, ta nabannogak nga nagkaraid. Dagimay, apay a nakatugawka dita puon ti kayo? Ay, ag-in-inanaak ngarud. Apay aya? Awan, dinamagko laeng. Agtugawak man met. Ni, apay nga agtugawka? Apay, nabannogka aya? Saan, umayak la makisarsarita kenka. Ngamin, napanda amo ken Dinggas idiay purpuriket. Ket awan makasarsarita. Ket dagiti padam ngay nga babbai? Ay, nakaturogda pay laeng. Dayta ti madi kadakayo, ta saankayo nga agtrabaho. Matmaturog laeng ti ar-aramidenyo. Awan met aramidenmi, ken awan imbilin ni amo nga aramidenmi. Ay na, saan nga gapu ta awan ti imbilinda nga aramidenyo, saankayo metten nga aggunay. Ay, agsermonka manen. Sige, inkayo ibaen dagiti dadduma nga babbai, ta aglutotayo. Tapno makasursurokayo. Ta kunayo met nga saanyo nga ammo ti agluto. O sige, innak riingen ida. Sige, umayak, ta siak man ti mangriing kadakuada. Ngem mabiit lang a, innak mangala iti dua nga kalub ti kaldero. Ha? Pangusaram iti kalub ti kaldero, dagimay? Ay! Agriingkayo! Aldawen! Ay! Nasakit iti lapayag, dagimay! Da! Bumangonkayo amin! Ay, Apo! Sumuratkayo idiay kusina, a! O sige, intayonka kadua. Intayka no agsursuro nga agluto. Magustuak met ditoy purpuriket, amo. Mayat ditoy. Ti kayatko, kastoy ti balayminto ken ni Dagimay. Dinggas, naragsakka kadi iti panagayatmo kenkuana? Wen, amo. Isu a no agayatka, amo, nasken a diay talaga nga ay-ayatem. Ngamin, no saanmo nga ay-ayaten, saanka met laeng a naragsak. Sige, sige. Ni Margarita laengen ti ayatek. Awan parikut. Ti napateg, ay-ayatem, amo. Oh, adtoy ti prutas a na-slice, Ligaya. Idissok ditoy lamisita. Agyamanak, Nana. Nakaturog ni Franco. Kitaem ti rupana. Talaga a rimmupa kadakayo ken ni Francis. Wen, Nana. Kasla pudno a ni Francis ti amana. Isu ti ama ni Franco, Nana. Awanen sabali pay. Wen, Ligaya. Ket iti kaanoman, saanto a maammoan ni Franco a ti pudno nga amana ket maysa a demonio. Ligaya. Saanen a nasken a maammoanna pay dayta. Nangruna pay ta ni Francis ti mabangonanna nga ama. Kangrunaanna, talaga nga imbilang ni Francis toy ubing kas nagtaud kenkuana. Ngem, Ngem ania, balasangko? Kasano no dumteng ti panawen a maammoanna? Sika met laeng ti nagkuna a dinanto pulos maammoan. Nana. Ditay maibaga dagiti paspasamak, Ligaya. Ket no maammoanto man ni Franco ti kinapudno, mamatiak a dinakayto panawan ken ni Francis. Ket ania ngay, Dinggas? Kumusta ngay ti napananyo diay purpuriket? Awan parikut. Sinarungkaran la ni amo ti happy house idiay. Awan met ti agnanaed ita idiay. Ta adda amin idiay plantasion dagiti taona. Isu ngarud a kanayon a sarungkarak ti happy house idiay. Tapno agdalusak, agiruotak iti arubayan. Ay, Dinggas! Addaka gayamen! O ania, nabannogka? Kayatmo ta masahianka? Ania? Sige, Dinggas! Inkan, ta kayatmo met laeng. Pirmi nga kayatmo. Ha? Nagalit ang lola. Wen, bakit? Kine-kine. Gusto mo si Dinggas? Sige, ah. Padasenmo nahalikan. Ania? Ania't sasawemon, Dagimay? Panawankayo man laengen. O sige, ah, ta innak uminom iti danum. Bye-bye, Dinggas! Masursuronka manen a kunak, Dagimay. Masursuronak ngarud kini-kini-kini? Aggusto ngamin unay kaniam. Unay kanaya. Sursuronennaka la daydiay. Awan la ngamin ti maaramidna. Saanmo a pagimunan ni Kalalili, ta sika ti ay-ayatek. Ammok met ketdi dayta a Dinggas ngem, masursuronak laeng iti kakastana ngay. Ni, ket saanka nga agkatawa nga kasta a Dinggas? Wenno, kaykayatmo kadi ti kaskastana? Nangruna ta kunana nga masahiannaka? Saan, Dagimay. Inka man ketdi mangisagana iti tsaa. Ta agtsaata man ketdi. Ay. Kailiwkon ti panagsangota nga agtsaa. Ay. Wen a. Sige ngarud, wen. Agtugtugawka pay laeng itoy paraangan ta mapanak idiay kitchen. Innak mangala iti tsiaata. Mariposa, agsaganakan ta sikan ti sumaruno nga agsala. Nakasaganaakon, madam. Dayta la mangisuot iti payakko ti aramidek. Talaga a suerte daytoy club no addaka. Ngamin, immadu manen ti customer. Talaga, madam? Wen, idi adda ni Yellow Butterfly, napigsa daytoy club. Ngem idi pimmanaw, naksayan dagiti customer. Sa ita ta adda manen ni Mariposa, immadu manen ti tao. Isu a talaga a suerte daytoy club iti kaaddam. Agyamanak ngarud no kasta, madam. Ket dika agdanag, gapu ta nayonak ti sueldom. Nasayaat la unay, madam. O ala, isuotmon dayta payakmo, ta sikan ti sumaruno nga agsala. Wen, madam. Nakalutoakon, nana. Nalpasen. Nasayaat no kasta, balasangko. Sige, siakon ti makaammo ditoy kusina. Urayentayo la biit ti asawam, ket mangaldawtayo. Wen, nana. Inka ibaga ken ni Rita ta umunegdan ken ni Franco, ta madamdama pay mangantayon. Sige, nana. Mapanak iti ayanda dita ruar. Addada dita kubo-kubo. Addaakon. Ah, addaka gayamen, Francis. Ala, aginanaka pay, barok, ta agidasarakon. Ah, sige, nana. Ta innak biit ayaban da Rita ken Franco. Mapanta idiay club inton madamdama. Wen, amo. Ngem saanta kadi nga isurot ni Angkuan? Saanen, ta diak kayat ti aramidna. Kasla maib-ibusan iti arak. Sa iti kabigatanna, matmaturog lattan a dina panunoten nga adda trabahona. Sige, amo. No dayta ti kunam. Inka ibaga ken ni Dagimay ta agluton. Manganta pay sakbay a mapanta. Wen, amo. Mapankayo manen idiay club? Kasta ti kuna ni amo. Ket ania ngay ti aramidenyo idiay? Agbuya iti agsasala nga babae. Kapilitan a. Ay, diak kunak kenka idi, Dinggas, a? Saanka nga tumaltaliaw idiay stage. Ania? Madi nga kitkitaen dagiti agsasala nga babae idiay stage. Sige. Dika agdanag. Ta saankonto a taliawen dagiti agsasala iti entablado. Sige ngaruden. Inkan ayaban ni amo ta mangankayon. Nakalutoakon. Ne, adda met payakna dayta agsalsala dita entablado. Wen ngarud, amo. Inkanto ayaban, ta kayatko a makasangoda ditoy lamisaan dayta a mannala a sipapayak. Matungpal, amo. Mariposa, adda mangayayab kenka a customer. Kayatdaka kano a kapatpatang. Madam, saan kadi nga agsala laeng ti trabahok? Saanak a makitable kadagiti customer. Kasanon no ni Apo Mayor ti mangayayab kenka? Ania? Kayatnaka kano a kapatpatang ni Apo Mayor. Isu a sige, mapanka. Ania? Mabigbig ngata ni Astor a ti kayatna a kapatang ket ni Margarita. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Jun Ributazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Katukad ti Basol! Agyamankami iti inkay panangtarabay.